alustan järjekordselt päeviku sissekannet. Täna on mis kuupäev? Ma vaatan, kas ma saan siit näidata ka, milline kuupäev. Mul on nüüd mate desktop, sellepärast, et plasmaga jooks mul OBS mitte korda kinni. Huvitav on see, et siin ei näidata kella aega. Mitte kuskil nagu ei näidata. Siin OBS, siis on nightlight, siis on mingi võrguvärk, siis eeldus on live patch, keeleasi. Nii, ja siin on mingid preferentsid, kus ei saa nagu mitte midagi panna. Ja kella aega ei kuskile. Vaatame, kas add to panel on siin mingi clock on. Ja nüüd on mul kella aeg siin ka. Nii et siis 10. juuli päev ja reede. Ja päev, millest ma räägin, on enamasti 9. juuli päev. Nii siis, mis ma tegin 9. juuli päeval? Kui ma üles tõusin, ma tõusin jälle suhteliselt hilja üles, aga ma vaatasin välja, enam ei sadanud. Ja nii Nextcloudi ilmaennustus kui ka Yrnoo ilmaennustus näitsid, et väga vinge ilm tuleb. Ja ei ole mõtet oodata mingisugust muud võimalust, vaid tuleb see võimalus kohe ära kasutada, käia teha see keila joa või nea ära. Nii ja siis ma otsustasingi niimoodi, et ma teen selle keila joa avastamise ära. Aga mul ei olnud mitte midagi ettevalmistatud. Ma selleks siis tühjendasin kaamerast kõigepealt vanad videod ära. Toshiba ketter hakkab juba täis saama. Et ma nüüd peangi vaatama täpselt, et kuhu nüüd midagi panna, pean hakkama sorteerima, enne ei saa minna rohkem jälle. Siis mis veel? Siis oli mul, no akupank oli täis laetud. Kus see on nüüd? Kus see akupank on? Aku, hallo? Võite, kas siin pausi peale saab panna või? Ei saa vist. Kus ma akupank on? Leidsin üles akupanga. Selline tore akupank. Quizit. Jep. Teist poolt ka siis. Niipidi näeb hästi. Võida, mis ta tagur pidi näitab. Ei õiget pidi ikka näitab. Nii. Ta võiks ju... Ja kus ta nüüd... Nüüd saab hästi näha, mis on natuke üles ja siia poole. Nüüd on need omadused kõik. Vaat sellised omadused on sellel akupangal. Nüüd ma peaks selle siia laadima panema. Sest et siis on see ju hea kohe varnast võtta, aga see väga kiiresti ei lae ka. Kolmas vilgub neljast. Kas ta nüüd ei oska ise nagu teravaks teha? Või kui tore. No nii on parem. Jep. Ta tegi vist pilti ka, kui ma õigesti aru saan. Ja küll. Selline asi siis. See oli mul laetud. Ja telo panin ka kiirlaadiasse, see laadiski väga kiiresti ära. Kopeerimine võtsis kõige rohkem aega. Kusjuures seal HP ProBook arvutis läks kopeerimine väga aegliselt, näis, et mingi 2 tundi läheb, siin pani 20 minutiga ära. Ja see on arvutite kiiruste vahe. Mulemas oli USB 3 kasutuses, mulemas oli SD-kaardilugeja kasutuses. Vot. Ja üks ma siis valmistasin veel ette, panin riided valmis, mõtlesin, et mis ma siis nüüd, millega ma jooksen, aga ma jooksengi Maika väel ja lüükste pükstega.
kuigi ma alguses mõtlesin, et panen kampsuni selga, sest ikkagi feels like oli 10 graadi, aga samas nagu minu feels like ei olnud väga 10 graadi. Ja siis ma pidasin veel kirjavahetus selle tegelasega, kes mulle video salvestus Maki müüs viimati 5 euro eest. Ta otsustas Pärnumaalt selle teele panna, panigi niimoodi, et kargo bussiga toodi Tallinna bussi jaama. Mina küll vaidlustasin, ütlesin, et ma ei taha nii kaugele minna, et kui keeruline tal siis on teha see saate kulu paar eurot suuremaks ja niimoodi, et asi mulle koju tuleks. Et teine kord ju kaugemast kohast Põlvas saadeti ja hinna vahe oli. Ja kui nüüd läks 6.40 saatmine maksma, siis see oli alla 8.40. Ja tema sai ise makstud ja mina maksin talle, aga see Pärnu tegelane Einar Härm ei saanud vist mitte kuidagi aru, kuidas tema saab maksta saatmise eest. Ja panigi kargo bussi peale ja seal ikka siis. Ma küll kirjutasin teile vastu, et hea küll, et kui ma välja ei võta, siis see saadetakse sulle tagasi ja siis sa pead ise selle transporti kinni maksma, see läheb sul kallimaks kui 5 eurot, mis selle maki eest mult sai. Et maksku mulle pigem paar eurot ja on asi vinks-vonks, et ma hakkas minu nimetama selle peale välja pressi. Noh, eks see kõik kajastub minu hinnangus sellele tehingule ja temale. Ma ei ole seda veel teinud. Noh, siis kui ma üles tõusen, siis ma teen. Sest nüüd on, jah, mis siis veel? Selle sülle arvuti suhtes, mille kohta ma kirjutasin ühe raporti Asusi kliendi toele Saksamaale. Sealt, kuigi nad küsisid mult operatsioonisüsteemi, kõik märkisin ära Ubuntu 20.04 ja siis tuleb mulle vastu kiri, et püüdki ma Windows uuesti installida või teha mingi Windowsi update või midagi sellist. Kõik oli nii Windowsi põhine. Siis ma kirjutasin neile vastu, et kuulge, et ma ju kirjutasin teile, et ma kasutan Ubuntu, mitte Windowsi. Siis vastati sealt, et nendel puudub muu tugi, nad ongi nüüd Windowsi põhine tugi on neil olemas. Ja et kus seda korda saab teha? No, mul on ju kaks suurt probleemi. Esiteks kaamera ei toimi korralikult. Ma ei tea, võibolla Windowsi peal toimib. Kui ma ei usu seda väga, aga võibolla toimib, aga mul ei ole sellist pulka, millega testida. Siis on litsentsi vaja. Ja teine on see klaviatuuri teema, et keskmisi klaffe peab mõnikord raiuma, et nüüd üldse reageeriksid. Et arvuti reageeriks klaffi vajutusele. Nagu H-klaff, J-klaff, Y-klaff. No need, mis seal keskel on. On lihtsalt kohutav. No ma saan ju tegelikult näidata. Oh, ma tõstan selle näitamisrežiimi. No, vaat siin. Need klaffid, mis siin keskel on. Vaat nii. Saab näidata küll sellega. Väga edukalt. Ja siis nad soovitasid mulle mingisugust linki, et antku ma see remonti, aga et kui garantiaeg on möödas, ma pean ise maksma, no aru saada, ma vaatasin meil kuskilt järele garantiaeg, oli mingitele juppidele vist isegi 3 aastat, aga see on igal juhul möödas, sest praegu kestab 4. aasta. Ja sealt nimekirjast, katkisest nimekirjast oli võimalik valida ainult Soome kõige lähima piirkonnana ja kui ma sinna sisestasin seeria koodi, siis tuli mulle vastuseks, et see arvut on Lätist ostetud ja mul on garantii jaoks vaja Läti tšekki. Nad nagu ei saa sellest aru, et garantiid ei ole enam, aga võibolla see Läti müü ja siis andis garantii, okei. Aga ma ei ostnud seda Lätist, ma ostsin selle Eestist, klikist ostsin, ma mäletan veel selgelt, mul on selle elektrooniline kviitung ka veel olemas, selle oli garantii kohta küll mitte midagi, mis tähendab standard garantiid 2 aastat. Ja ma ju läksin Rockal Maaresse vist, maksin ära selle, siis ma läksin ülemistesse järele, seal oli ainus eksemplar.
ma ei tea, kas sa siis Lätist kuidagi kähku lennukiga viidi sinna, no ülemiste keskus on lennujaama lähedal. Ja siis ma sain selle kätte. No, oli jah keegi venelane müüs. No. Venelane lätlane, mis vahet siin. Baltlased ja slaavlased, keeled on nii sarnase hääldusega. Ah jah. Ja nüüd on mul siis ostast veel oodata ühte videosalvestusmakki, mille auction peaks lõppema nüüd 10 euroga täna, kui keegi üle ei paku. Siin juba päris mitu videosalvestusmakki, nüüd 3 tükki. 3. Kolm, jah. Okei. No, siis edasi huvitavat juhtus oli see, et ma siis vist hakkasingi minema Keila joasse. No, sinna sõit kulges kiiresti. Ja ma avastasin, et ikka väga tore ei ole Väna ja Adra vahelisel lõigul kiiresti sõita, aga ees sõitis üks tegelane mingi 80 kilti tunnis ja see oli selline sobilik kiirus, sest muidu on see selline opa-opa tee. Ja ma vaatasin, et siin samas arkus tehakse kergliiklusteid ja kurat nad ei tee seda sinna metsa, kuhu nad olid selle mingisuguse tee juba sisse sõitnud puude vahele, vaid nad teha selle otse maante äärde. No aitäh, jalgratturid peavad ka sellel lõigul hingama sisseid kaasa. No muidugi saab kiiremini, aga mina eelistaksin küll pigem veidi ümbert ringi sõita, aga et see oleks selline ökoloogiliselt puhas alam. Ja loomulikult hüürust edasi ei saa, aga seal Keila joast edasi, ma unustasin seal kindlaks teha, aga minu mõelest Keila joa laulasma Klooga ranna tuulna ja vist ma ei tea, kas seal Keiljani on välja. Kõik on kergliiklusteedega ühendatud. Ja nagu teiselt poolt olla, siis Väna ja Jõesu ja Keila joa vahel pole midagi. Ja see on kõige ohtlikum alaks. Ma ükskord öösel, mis öösel, õhtupeli on, et mingi kella 17-18 vahel oli vist sügisen aeg. No, pilkane pimedus. Mul oli rattal ees lamp taga vist ei olnud. Ja siis mingi bussijuht on siis mulle signaali, no. See on see Türisalu tõus seal. Ja see on ohtlik koht, no. Ja kui ma pärast sinna teiselt poolt Keila joa kaudu, siis ma sõitsin sinna Väna poole tagasi, seal ka kergliiklusteed ei ole ja siis ma peaaegu kohale jõudsin, siis see anti mul jälle siin, aga siis ma otsustasin üldse vasakul pool sõita, niimoodi ma sõidan otse vastu poolu sellepärast, et no kurat, see muidu tundus nagu tõesti liiga suur risk olevat. Aga nad muidu heitama ei hakka, kui mõned jalgratturid pole seal surma saanud. Siis nad näevad, et ikka on vaja. Eriks Andla, kes need bossid seal on, kuhu nad oma ressursid topivad, ehitavad mingit. Ma ei teagi, mida nad ehitavad üldse, ma ei saa aru. No. Ma vesti ei saa aru. Aga okei. Not okei. No siis ma sätisin asjad valmis, seal kogunesid mingisugused, ma ei tea, kes need olid matkalised või mingid suurte seljakottidega. Üks küsis, mis me nüüd teeme, teine, et esimesena asjana võtame vett. Ta siin ka, ma proovin sellist asja nagu mingi arbuusi ja meloni fanta, nagu huvitav asi. Mitte kumbagi nendast ei tohi segada teiste asjadega ja see on super hästi siin tehtud, et nad ei olegi seganud. Ah. Ütlevad, et no added sugar, zero added sugar. Tead, mis see tähendab muidu? See on natuke kaugemale. Zero added sugar. Zero lisas suhkru. Fanta see Coca-Cola kompanis töötab keegi zero
või mingi masin Zero, robot vist, ja see lisab suhkrut sellistesse jookidesse. See on väga magus jook. No mõnikord nad ütlevad, et ma suhkrut ei pannud, aga me ei ütle, et me aspartaami panime. Ei, me suhkrut ei panna, me panime suhkraloosi. Ja. Omas, et vingumürgitust ei saa, aga me ei ütle, et sa sured varsti radiatsiooni kätte. On see, et kui nagu inimesed kiruvad mingisuguse ühe asja üle, siis see asi, sellest asjast räägitakse, alt mees seda ei kasuta niimoodi. Aga millised teisi mürke nad kasutavad, sellest ei ole juttu, kuni keegi selle teema üles tõstab. Ja ma kuulasin tee peale huvitavat juttu, kusjuures ma tahaks vaadata järele. Ja see oli mingi raadio. Ma ei tea, mis raadio see oli, mingi sinuga. Mis raadio jaam on sinuga. Ja nad väitsid, et Mõisa külas on kirik müügis. Kokku kuivan kouds pandi müüki 120 000 eurost ja nüüd olevad in 60 000. Aga ma tahan näha, mis... See on Google. Oho. Ma tahan näha, mis kirik... Mõisa külas võid osta tänavatäie maju ühe Tallinna maja hinnaga. See on Express. Mõisa küla on muidugi kuskil karu perses. Oo, nii ilus. See on mingi bussi peatus. Keegi kaevab peenraid. Ja muidugi edasi lugeda ei saa. Kiriku saab osta poole 100 000 euro eest. Midagi muud. 2019. Ei, see pidi olema mingisugune past 24 hours. Past week äkki. Pole ka midagi. Past month? No. Ei midagi. Past year. Ja küll aga siin ka ei ole midagi. Aga igatahes nad kirjeldasid seda, et see olevat... Mis nüüd siis juhtus? Mida see nüüd? Oh, seda ma tahtsin näidata, aga mis siin nüüd juhtus? Miks see kinni läks? Oh. Oleme selle siis. See näitab ju ka pilti. Näo tuvastus ja puha. Või mis asi see 64M on? Ma prooviks selle ära. Okei. Okay. Siis on veel mingisugune asi nagu öö. Mõnigi huvita. Siin veel on lühi video, foto, panoraam. Ah, professionaalne. Ma siin saad panna käsitsi igasugus stuffi. Okei, okay, mis see portree on? See võiks nagu olla ju teema. Liikuga sügavuseffekt. No, see on selline huvitav. Võib seda kasutada. Ja küll. Ma näen nüüd natuke, et ta läägab, eks ole, see heli ei jõua koha siin. Ja. Aga seda saab vist sättida niimoodi, et see heli jõuaks või et see... No, pilt ei saa kiiremini panna, aga et audio tuleks hiljem... Aga las ta olla, ma ei viitsi sellega hakata jäända. Ma ei leia siin OBS-is isegi üles seda, kus ma seda audiot sätida saan. Audio capture nagu on, aga ta võtab mik auks. No. Ahaa.
ma saan siia panna midagi isegi. Mida ma saan? Mingi filtri. Ei, sellist asja ei ole, mis venitaks seda. Mis siin veel on properties? Default. Jah küll, mis iganes. Jah, nad kirjeldasid seda, et see olevad mingi kahekorruseline hoone rist peal. Et ta ei ole mingisugune tor... Mõni ma mõtlesin, et 60 000, kurat, ma võiks oma korteri müüki panna. Minna mõisa küll osta endale kiriku, no ma ei tea, torn ja mis seal kõik on, keldrid, värgid on. Aga ei ole. Mingisugune suvaline kahekordne maja ja võibolla seal on mingisugused prussakad elavad sees. Ei taha sellist jama endale kaal. See, mis mul on, see on ikka väga korralik koht siin. No nii. No siis ma veel tegin. Siit viisin eest ära mingisugused igivanad mindestens halpa ammul möödas pähkli kreemi, mida ma väga palju aastaid tagasi ostsin, mida suure tünni. Mõtlesin, ma hakkasin müüma seda edasi. Et see on nii kava seisnud, see tõenäoliselt nii rõve olevat. Mingisugune etnosmus, mingi maapähkli kreem. Jäiks. Vahepeal proovisin seda praadimiseks kasutada seda üli. No, viisin keldrisse, võibolla keegi oskab sellega midagi ette võtta. Igatahes, no jah, Keila joa siis. Haaksin pihta seal ja... No, kaart. Kaart on mul siin olemas. Selline kaart. Nii nagu kunagi kõige suuremas sõbras näidati laste joonistusi. Mul on selline kaart. Klõpsa ekraani, et aktiveerida kaamera. Seda peab siis nüüd manuaalselt siin tegema aegajalt. Kuidagi vist ei saa niimoodi sätida, et see püsima jääks. Mis see AI on? Sügavuseffekt AI kaamera. Parimad on filmi horisontaalresiimis. Seadet. Vesimärk sees. Seadme vesimärk. Mis ei seal nüüd see seadme vesimärk? Vaatan, kas nüüd. Ma tõesti ei tea, mis asi on. Seadme vesimärk. Lisafotodele ajamärge. Ei, ma seda küll ei taha. See trükitakse sinna peale. Kohandatud vesimärk. Oota, kas sa tõesti paneb mingi vesimärgi? Pildi kvaliteet kõrge. Mõnegi kõrge. Salvesta eelmine režiim. Fokuseeri ja pildista. Tooksa fokuseerimist, tooksa uuesti pildistamiseks. Vajuta hoiakatiku nuppu, on sari võtta. Salvesta asukoha infot, kaamera helid, tasku režiim. Banding ennetamine, privaatsus ja taasta vaikimiseadet. Aga siin ei ole midagi selle kohta, et nagu mingid ökomoodi või midagi sellist. See on vinge asi. Võtame siis... Ei, paneme ei sisse, siis on ikka vinged, et tehisintellekt püüab siis aru saada, mida ma teha tahan. Nii on. Ma tunnub, et ta zoomis natuke sisse ka nüüd. Te ei kuule mind või? Me rääkime ikka midagi. Liigutsin suuda nüüd. Oh jah, nii on see kaart siis. Jah, ma Joonale juba kirjutsin tagasi side ära. Ma läksin kõigepealt siis
sillale, seal olid need lukud vist ära võetud sealt silla küljest, need olid eraldi pandud mingisuguse asja külge. Ma ei tea, kus nad seal kätte küll saadi. Kas iga lukk muugiti eraldi lahti? Ja siis ma läksin sinna, seal olid soomlased ja vist oli läti keelt kuulda. Ja igatahes hakkasin jooksma ja esimene punkt oli lihtne. Ja siis ma teist hakkasin otsima, no, et peab olema mingi maja küljes, et mingi luku kasti peal olev aastaarv. Ja siis ma teadsin küll, et lukud on kuskil mujal ja käsin seal ringi. Ei, see ei olnud isegi see, see oli... Esimene oli see mingi tamme istutamise kuu. Siis ma jooksin sinna tagasi silla juurde. Ja tegelikult ma võiks näidata seda siin kuskil kaardi peal. Ja oleks ju nagu huvitavam teil jälgida seda, mis toimub. Mis asjad need siin on? Nii, lähme siis Nextcloudi. Tegelikult võiks vaadata Maps Google.com, sest seal on ju ajaskaala. Kas ta tänase kaas alvestas? Your timeline. Nii. Päris põnev. Noh, selline päev siis. Kui selles kes oleks osanud arvata, et ma just niimoodi sõidan. Ja näed, on siin ka salvestanud ikka punaselt. Jumal, korralikult veel. Running. Sest see geotracker, see ei salvestanud mitte midagi. See pani näkku. Vaata, miks siit vahepealt näha ei ole. See pani jah näkku. Siin oleks mõistlik vaadata mingit teist kaarti, satellite. Keila waterfall. Ma ei tea, kas ma siit alustasin. Ma vaatan, kus see parkla on. Aga parkla ongi siin, jah. Ega siin väga hästi ei ole pannud, midagi. Sest see koht siin oli just. See pidi olema see maja siin. Siis ma jooksin siia taha alla, vaatan, kas siin on, siin tuli juba teine maja vastu, mingid inimesed ei siin ei ole. Siin ei ole ühtki tamme ka. Siis ma nägin, et siin pool nagu võiks olla üks tamm, siit ei saanud otsa üle, siin oli üks sild lukku pandud. Siis ma jooksin siit tagasi ja siin oli tõesti tamm. Ja siis ma hakkasin arvama, et tõesti kõik need koordinaadid on seal Nextcloud Mapsis vales kohas. Ja mõne ma vist leidsin üles ilusesti. Esimene oli jah see tamme küsimus. Siis ma ei mäleta, mis need teised seal olidki. Ma pean siit oma selle kaardi pealt vaatama järele. See 35 ma ei mäletagi, mida seal küsiti. Aga 71 oli see tamm ja 91 oli ikka väga nihkes. See 91 oli Nextcloud Mapsi järgi pidi siin olema. Aga reaalselt oli see siin alguses see kast, see lukkude kast. Kasutasin selleks DuckDuckGo mappi, mis ilm tuli välja, et see kasutab mingit Apple toodet. Siis edasi oli 38. Oli vist 38, jah. Seal oli mingisugune koht, kus küsiti selle... Ma ei tea, mingit aastat ja hüdroelektrijaama võimsus täna, see info vist oli kuskil siin vahepeal. Ja. Ja vist selle torni tuule lippu peal olevat aasta arvu küsiti. Ja ma nägin selle ära, see oli 1801. Ja kohe, kui ma selle ära nägin, siis tuul puus ja keeras selle tuule lippu sellises asendisse, et ei olnud enam võimalik näha. Ja on selles mõttes nõve ka, et sa ei saa kuskil minna ka, sa pead siit ümbed ringi jooksma üle silla teisele poole,
või ma ei tea ka, kui kaugel lähed siis seda näha või ootama siin koha peal. Ja siis selgus, et siit ei saa kuskilt läbi. Siin on aiad värgid ees kõik, mingisugused suured, ma ei tea, mis asjad. Ja ma pidin tagasi tulema. Jooksin siit eest läbi, siia, nagu näha. Siin oli aia posti peale kirjutatud baar. Siis edasi on see korvpalliplats, siia oli Martin nikerdatud. Ma nüüd spoilin juba palju neid punkte huvitavad, kas keegi osalejatest seda tähele ka paneb. Ja nii, siit oleks võinud otsa joosta läbi, mingi soonused kõndisid siin. Siis ma jooksin siia vahele, siin küsiti vist, millal see restaureerimine lõppes. Nii nagu uhke mõisa härber. Ainult, et siin on aed ees, no, siit ma ei riskinud läbi minna. Seega ma jooksin siit väljast ringi. Siin oli ka mingi info vaja kuskilt välja lugeda. Ja siis ma ei pannud nagu üldse tähele, et vaata, siin on mingi vare. Ma haksin selle maja juurest otsima tellistest aasta arvu ja ma ei leidnud seda. Ja siis ma ostasin, et jah küll tagasi teel võibolla proovime, sest ma nii plaanisin sealt põhja poolt tagasi tulla. Ja siis ma jooksin siia, siin oli mingi infotahvel, siis siit edasi, järgmine infotahvel ja järgmine infotahvel. Ja said huvitavad infotahvelid, mõned mingid koomiksi pildid olid peal. Ja siit veel, ja siin mõnus rada oli tegelikult, sai vahepeal alla üles joostud ja siin küsiti post, et milline number ei ole seal post, oransidel postkastidel. Ja ta muidugi ei tea ka, et kas ma ütlen teile õiged vastused. Ja siis ma pidin sinna 54 minema, mis minu märkimise järgi pidi kuskil siin olema. Ja siin oli see mingi paljand, prügi maha pane keelatud. Ja siis ma jooksin siia, siis ma taipsin, et midagi on väga valesti, siin ei ole mingit silda, see küsimus oli silla kohta, milline loom seal on kujutatud, kas põderjänes või ma ei tea, karu või. Ja noh, ei olnud. Ja siis ma toksisin sisse ja see oli nagu kõige rohkem mööda pandud, sest vaata, mul tuli joosta siit niimoodi läbi ootutud, see on vale ja siis see on. Siis ma sain aru, see on siin tegelikult see punkt ja ma olin märkinud selle siia. See 51 kõrval koha, see sild siin, keset silda. Ja ma sain aru, miks see nii mööda märgib. Et see ei ole nagu loogiline ka, et kui siin all oli nagu väike selline nihe, siis siin on äkki nii suur nihe. Ja muidu see vahe on, ma pärast vaatsin järele, on üle 700 meetri, kui siit niimoodi mööda rada tulla. Nii, ja siis ma jooksin siia, siis ma otsustasin, et ma siia tulen hiljem. Ja siia tulen ka siis hiljem. Võtsin need punktid siin ära, siin oli hoovis, oli mingi elukas pühvel kivist tehtud skulptuur. Siis siin oli mänguväljalt punaste kõrvedega elevant. Siit oleks on otsa joosta, ma arusin, et ei saa. Siis see kaart on ka selline huvitav. Jah. Lugesin kaarti jälle valesti. Siin oli ohu kolmnurk, selle kõrval oli mingisugune number, tegelikult oli arv. Ja siis ma mõtlesin, et ma ei tule siit, et minna siia, vaid ma panen siit üle heinama. Mis kõrge rohi oli, aga oli näha, et inimesed olid sealt jooksnud läbi. Ja siin bussi peatus oli üks suitsetav naine, juba vastik tead, ma ei kannata nikotiini, seal oli see mingi kleebis oli 90. Siin oli lilla puu. No, siis oli juba pikalt siin jooksmist. Ma mäletan, mis siin vahel oli ka kellegi kohta midagi kirjutatud vist. Siin oli mingi paragraaf, et milline paragraaf mainitakse seal punktis 5, paragraaf 41, mis oli mingisugune, ma ei teagi, mis õigusakti paragraaf see oli seal. Aga see oli väga hea punkt siin, küsiti, et milline luk siin on, no loogiliselt inimene mõtleb, et ikka ploi või vasar,
ma ei olnud seda lukutoasid üldse kohanud, mis siin oli. Mingisugune C-tähega. Jooksin tagasi siin. Ja siis ma tegin siin ühe vea, sest hunnik inimesi ronis sillale. Ja mina loen kähku punkti, et sillal kirjutatud smoking, ma ei tea, cannabis või mis iganes asjad seal olid. Ja need kõnivad rahulikult onereas seal. Ja siis ma mõtlen, et ja siin keegi õpetas ka nuutama. Ja siis ma mõtlesin, et, noh, et mis asja, et millega on tegemist. Ma ei leia sealt kuskil, vaatasin, et need piirdeid ei ole kuskil midagi. Ja siis ma loen uuesti, silla all. Ja küll, tagasi. Silla alla, muda sisse, seal oli tõesti cannabis. Üles tagasi, siis Ane rivi juba ära läinud. Siis ma jooksin endast siit mööda. Siis küsiti siin mingisugust, et mitu ala RMK on kaasanud 13 ala, vist oli. Siin küsiti liiklusmärgi kohta, et tema laps mitu kilometrit, ma ei tea, 1,4 vist. Ja siis jooksin siit edasi. Siin oli jälle mingi postkast, silter, vilter või mis iganes need variandid olid. Ja mis see siin oli? Siin oli mingi mesimumm. Oli vaja telefoni aadressi numbrid kokku liita. Ja siis ma sain seal mingisuguse arvu. Ja siis ma jooksin siia sisse ja siis ma ütlesin, et panen kohe siia. Ja siis märkisin aeda. Siis ma ütlesin, kaardi peal on ka aed. Ja see läheb päris pikalt siit ümbert ringi. See on mingi elamurajoon vist. Suured krundid. Ma saagi aru, mis siin on. Mingid suured majad. Ja siis ma otsustasin, et ma ikka võtan selle punkti enne ära. Seal oli mingi tonnides märgitud, et üle selle ei või minna. Aga siin oli ka mingi aed ja siin oli mingi ala, mis ei olnud aiaga piiratud. Kas see oli kõik aiaga piiratud? Ma ei tea, mis asi see on. See on kõik. Siin ei ole ühtegi sellist märget ka. Ja et kes need rikkurid seal on, kes seal võiksid elada? No igatahes, siin oli Elisa telemast ja siin oli palju liiva. Ja siis ma jooksin siia kõrvale sisse. Tegelikult rattaga oleks saanud küll igalt poolt läbi. No aga osaltes kohtades oli munakivi tee ja osades kohtades, no siin oli liiv ja mõnes koos oli metsade, mõnes koos oli trepid lausa. Ja siin oli see kalmistu, siin ma jooksin suhteliselt otse peale. Ja siin oli ka viga pandud küsimus, aga siin oli üks esimene viga, mitte minu viga, vaid Joona viga. Küsiti Maria poja nime, aga seal oli kirjas, et Marial oli, vist, ma ei tea, tütre poeg või Maria oli, või ma ei tea, mis iganes. Ja siis seal omakorda mingi poeg seal ja noh, Marial ei olnud, Maria poja nime seal ei olnud mainitudki. See oli tütre poja nime, kuigi see teine nimi oli seal ka, kes oli see lapselaps. Ma mäletan, kuskil oli mingisugune infotahvel, kus need mingid P-tähega tegelased olid Kuusallu balsameeritud. Beckendorf või kes need olid seal. Nagu Lenin. Ja siis siia vist olid ülejäänud tegelased maetud, kelle jaoks balsamit ei jätkunud. Ja siis ma jooksin siit edasi ja siis oli vaja vältida seda, et siia eramaale jookseks. Ja siit ma nägin, oli silt eramaa. Ja siin üks huvitav silt. On küsiti vestiga mees, see oli koomiks, et mis värvi vest on. No, variantide seas olid kollane ja roheline ka. Ja see vest oli kaki. No kas kaki on kollane või roheline? Ja siis ma jooksin siia, siis küsiti mitu ää tähte, kolm ääd, see oli vist mingi välja, või ma ei tea, mis asja. Ja sinna ei tohtinud minna, see on mingi eraterritoorium. Aga noh, aed tuleb ümber panna inimesed, kui te ei taha, et siia tuleks võõrad. Nii nagu nendel siin. Ja siis ma jooksin siia tagasi, seal on mingi trepid, ma ütlesin, oh, trepp, panen järgmist üles. Ja siis on mul raske juba joosta, siis mul hakkas vasak põld tunda andma.
üles sain , alla ei saanud hästi . ja siis ei olnud mõtet sinna üles joosta , sest ülevalt ei saanud kuskile , seal oli ainult vaade . siis ma jooksin uuesti alla siit ja jooksin siit mööda rannikut jooksma . Läksin siia selle silla peale , võtsin selle põdra ära ja siis läksin siia uuesti tuulama . ja siis ma sain aru , et see ei olegi see hoone , vaid see on hoopis see selline . siis võtsin selle , noh , kuju järgi ja asukoha järgi . jooksin tagasi siia . üle silla ja siiapoole . no siis oli , siin oli samasugune punkt nagu Keilas , kus oli kirjutatud ühe aia värava peale kuri laps ja koer . no kust tuleb inimene selle peale , et nimetada oma last kurjaks ? ja siin küsiti , et väike last süles hoidev naine ütleb , mida ta ütleb , kas lahe või jakk või tobu . Need on , no hea küll , noh , lahe võiks ta millegi kohta öelda , tobu võiks ta ju öelda ka veel oma lapse kohta , aga jakk , ma isegi ei süübinud , mille kohta ta selle jakk ütles , aga see oli jakk , noh , ma ei tea , Keila inimesed , te olete imelikud . Ma olen ka imelik . ja siis jooksin , siis tulid vastu mingi isa ja laps . ja said aru , et tegemist on orienteerumisega . siis ma jooksin siit üles , küsiti veel mingisugust , et 9 sentimeetrit vist taandub see rannik aastas . suhteliselt vähe . alguses ma mõtlesin 9 meetrit , 9 sentimeetrit . no ja siis võtsin sealt selle viimase punkti ka ära , selle , mis ma enne ei võtnud ja selle lukkude kasti aasta ja see oligi kõik , noh , ära siit . noh , ja siis tulin auto juurde , aga muide enne , kui me siit läbi jooksime , siis ma võtsin natuke juua ka . see oli hea mõte niimoodi , et teha parem tiib ära ja siis edasi vasak tiib . aga mul ei olnud väga vedelikku puudust , ma ühe sõõmu võtsin , kõik nagu , rohkem polnud vaja . võtab nii ühe lonksu ainult . no ja siis asjad kaasa ja siia alla kuskile . siis lähme siia oja kaldale otse alla . niimoodi mudane oli ja hästi palju tigusid oli kivi peal . Läksin sisse ja seal sai vist peaaegu põlvini vette minna , juba jahe oli , aga ma hakkasin seal kümblema . no ikka alasti . ja ma oleks võinud siin ka teha kuskil kanalites , aga seal ma ei tea , ei oleks vist väga alasti tahtnud seda teha ja ilma alasti ma ju ei lähe vette . ja siis ma tulin tagasi siia autosse ja siis ma mõtlesin , et siis ma nägin 3 tegelast , 1 naine ja 2 meest . niimoodi mees oli selline umbes 30 , naine ja mees olid mingi 35 või midagi sellist . ja igaühel oli samasugune kaart käes nagu mul . ja noh , mõtlesin , et teen nendega vestlust , aga hea oli , et ei teinud , sellepärast et mul peaks aega olnud . siis ma vaatasin just , et mis ajani ma saan sinna kargobussi minna . ja selgus , et see on , nad on 20:00 lahti ainult ja kell oli 19 juba . ma ei andnud endale üldse aru , mis see kellaaeg on . ma arvasin , et mul on mitu tundi veel aega . siis ma olin ju mingi 17:15 umbes alustanud . noh , 1,5 tundi umbes ja siis veel veest ka läbi ja siis noh , hakata minema . ma enne mõtlesin , et lähen Vintara Rocca al Mare Prismasse ära , aga ei , 19:44 kohale näitab alguses . ma ei tea , mis asi see näitas mul niimoodi . ja siis ühtäkki ma vaatan , et mis asja , sest ma olin sellega arvestanud , et ma sõidan siit läbi Ilmandu , Vääna-Jõesuu Ilmandu ja siis ta näitab mulle sellist trajektoori , mingu ma Laulasmaa suunda , ma mõtlesin , et midagi on valesti , aga siis ma nägin , et ta teeb ikka sellise kaare ja näed , tegelikult see kaar on päris asjalik . selle ma salvestasin Geotrackerisse küll ära , ma seal natuke täpsustasin neid andmeid , et ta võtaks võimalikult täpselt ja see on ju tõesti noh , teine variant oleks ukerdada kusagilt siit tagant , aga siit sai kiiremini . ja siin sai vahepeal ju kihutada ka , et
sellel lõigul siin või sellel lõigul. No natukene mingi 138 km tunnis. Kiiremini ei saanud, keegi tolgenda sees. Ja siis näitas 1956 vist näitas algus, mis on pikene, et miks ta, no et siit nagu oleks 1944 kohale jõudnud, aga ma ei tea, miks ta ümber mõtles. 1956, ja küll. Ma tegin tagasi selle 1958 lõpuks. Ja see kihutamine, see annab küll, vahel on üksikud minutid olulised. Mõni mõtleb küll, et kuulge, et milleks teha nii palju need mööda sõite, et need viis minutit, mis sa sellest võidad, ei anna ju midagi juurde. Et kui sa jääd hiljaks, et nagu nii hiljaks. Aga ei ole niimoodi. Kui mingi asi pannakse kinni kell 20 ja ma jõuan sinna, mul on võimalus jõuda sinna 19.59, siis ma kasutan ju seda võimalust ometi. No sain selle kätte ja siis pärast sõitsin Rocca al Maresse ja ma ei tea, mis siin juhtus. Google enam ei salvestanud seda viimast juppi. Ma käisin seal, viisin Taara rõbe palju, mul oli Taarat. No mõne pudeli pidin ka diskvalifitseerima. Egemini masin diskvalifitseeris. Prismas neegritare ei näinud, aga enne ma käisin biomarket ruus, kus seal on kaunitar, see müüja. Blondiin, eestlanna, ei nii ilusa näoga kõik mingid tätoveeringud, värgid. Me oleme ka huvitav selline klaaskabiin, nagu ühel pool ei ole kabiin, teise pool on kabiin. Kurvad selle mõte on. Nii. Tulin ära sealt. No ja siis kodus ma testisin selle videos allasmaki ära. Ja ära testisin. Kui see on jälle see. Ja. Töötab küll. Võtab pildi sisse ja võtab heli sisse. Ei ole probleemi. No, vähemalt korras seada on. Ja VHS-i osas, DVD mind juhiti. Nii, ja mis siis edasi? Miks DVD juhitest? Aga ma ei hakka DVD-sid ümber mängima. DVD saab otse kopeerida. See on juba digitaalne. Aga mis moodi see näitab siis? See on mu parem käsi. Okei, okay, on küll jah, parem käsi. No ja mis see tänane teema siis võiks olla? Kas ma siin veel midagi tegin huvitavat vahepeal? Ma vaatsin ühe Darki osa ära, kolmanda hooaja teise episoodi. Ja põnev. Uued tegelased tulid mängu. Aasta 1888, ma rohkem ei spoili, sellised liiga hea selleks. Ja seal on ikka see, et kes seal kõige rohkem seksivad, ainult ühe korra seksis Hanna Ulrichiga, selle koha alguses. Ulrich tahtis seksida Katariinaga, aga Katariina ei annud ennast kätte. Aga nende laps Mata, see seksib seal noore ja vana selle Joonasega ja Killianiga ja siis on see Franziska, see paneb mõlemas maailmas seal Magnusega ja seal kus ta kurt on, seal ta on kui ma praegu vaatan, et no siin on veel üks vahe, et ma ei peagi seda adapterit kasutama, selle jaoks ma pean sellepärast, et see ongi selline kaart, aga muidu saaks siia veel väikse panna sisse. Ei Franziska, kui ta kurt on, siis ta ikkagi on veel seksikam. Ja taustaks kuulasin neid hitsa asju,
jagati kvaliteedimärke ja ma mõtlesin, et mis selle asja point on. Ja küll, ma teen mingi kursuse, ma saan kvaliteedimärgi ja võibolla ma saan aasta kursuseks. Ja see on ainult reklaam, ja. Ja see ongi reklaami point nagu, et keegi seal tisast siis arvab kuidagi, et see niimoodi on seda väärt. Ja küll, mis siis ikka. Mingid otseselt mingid finantsi sellega vist ei kaasne, mingid finantstulu, aga kaudselt vast. Ja siis ma avastasin, et minu kommentaarid ei Learning Computer Stuff ega Biskup Kalmeri kontolt ei ilmu hitsa YouTube videote alla. Probleem. Väga suur probleem, et ei ole. Ilmselt need on üritanud sisse modereerimise, sest mingi teisel videol olid kommentaarid all olemas, minu omad, mis seal muud ikka kommib. No ja siis ma jagelesin natukene selle kaardi teemaga, et miks ma ikkagi sain täiesti valesse kohta need koordinaadid. Ma võin seda demoda ka praegu. See siin on Google Maps, eks ole. Nii. Panen siia koordinaadid sisse. 59,39. Ma näitan ka, mis ma teen. Muidu ei ole asjal pointi. Ja. Nii. 59,39 736 koma 24,29 106. Ja me näeme silda. Me näeme konkreetselt silda. Ma võin siin panna satellite view ka. Ta näha, et tegemist on selle sillaga siin. Aga Next Cloudis. Cloud DNS 24. Kui ma siin lähen sellisesse ossa nagu kaardid, ma tahaks selle kopeerida sinna, ma viitsin selle sisse toksida. Access allow. Nii. Ma panen siia selle ja vaatame, mis juhtub. Merenuka. Mingi selline koht. Oota, aga kus see sild on? Sild on siin. Ja see on nii kaugel sellest sillast. Ja miks see niimoodi on? Seda me saame siis teada, kui siis see on. Whatever. Miks siin on mingi uus asja? Ei ole midagi. Notifications never allow. Nii. Selline asja siis. Control shift. See oli AI, jah. Ja lühitan sisse networki osa. Et ma näeksin, kus tehakse päring. Nii, ja kõm. Me näeme, et päring tehakse sellise kohta nagu nominatim. Kus see nüüd kadus? Vaat see siin. Ja ma tahan nüüd kopida urli. Ja nüüd ma lähen otse selle urli peale. Ja vaatan, mis siit tagasi tuleb. Mida me näeme siin? Et siit on täielikult kadunud need koordinaadid, mis ma sisestasin, neid me näeme siin üleval. Aga väljundis on hoopis teised koordinaadid. Ja miks see nii on? Seda ma kohe näitan. Lähen sellisele aadressele, mis siin on, see sama nominatiiv. Ja kui ma siia panen selle
need samad koordinaadid, mis siin on. Siis ta näitab seda siin, aga ma ei pannud tähele, et kui ma natuke üles lükkan, ai, ta ei näita. Ma võin detaile vaadata või mida iganes, siia silla peale ei teki midagi. Ja see on sellepärast niimoodi, et see nominatim on mõeldud nimede keitimiseks, et isegi kui sul mingid koordinaadid on, et siis sa saad lähimat nimelist kohta otsida. Nii, oota, kus see nüüd on? Siin, jah? Ei, siin. Kuidas ma nüüd tagasi saan siis? Hei, ma tahan tagasi saada. Okei. Apply Viewbox, see vist ei ole. Search for more results, mis see on? Ei ole midagi. Ja mis see structure on? Ah, see on see, et sa saad siia panna aadressi sisse. Kus üles siin ma ei näegi seda, et mis... Ta ei näitagi midagi muud, ta näitab ainult seda sinist. Seda asja näitab. Ta ei näita seda. Muidu mingisugune teine koht oli... Ma näitan seda teist kohta ka. Sest ma reportisin selle issue'na. Et ma peaksin oma meediumi artiklid ka täiendama. Nii see on siis GitHub. Minu GitHubi konto. Ja kuskil ma peaksin nägema ka issues ilmselt siit. Ma olen siin kaks tükki neid pannud. Mõlemad on Nextcloud Mapsi. Aga vaatame seda closed. Mis asjad need on siis? Instruction lacking information and examples. Mis asi see on üldse? Ma isegi mäleta, mis see in oli. Ja see oli ammu ka, see oli 2018. Ja siin on see The Splash Screen Won't Disappear. See oli Akira kohta. Akira on mingisugune vektorgraafika programm kasuta liideste disainimiseks. Escapeiga kadus ära küll. Ja siis on see siin. Ja siis mulle pannakse selline asi reversiga ma näen midagi. Kui ma reversi kasutaksin, siis ma näeksin mõlemat. Ja ma näeme seda väikest punast ringjoont õiges kohas. Ja ma sinna peale klikin, siis ta viskab ikkagi siia, sest lähim nimeline koht on siin, mis tegelikult võibolla isegi on nii, kuigi tundub, et siin ju võiks olla lähemal. Ma ei tea, mille järgi ta seda üldse arvutab, sest siin on üks spordi tänav ja kõik need asjad. Millegi pärast ta leiab siit selle. Et need on need, mis mina sisestasin. Ja need on siis need, mis on lähim nimeline koht. Show map bounds. Ma ei tea, mis see tähendab. Siin ei ole midagi ju. Näha. Start mapping. Login. Ma ei tea, kas ma saan siit kuidagi sisse ka logida. Jaa, aga mida ma siin redigeerin? Idee. GPS rajad. Ma
kasutajate päevikud. Okei. Okay. Et igatahes me näeme seda, et nominatiiv on siis mõeldud selleks, et välja selgitada kõige lähem kohtute. Kus see nüüd kadus? Nüüd coordinates ja vaat see. Et see oli see reversiga. Sai siis näha mõlemat asukohta. Ja see näitas veel mingisugust asja, et mingisugune terve mingi regioon määratakse ära siia. Ma ei tea küll, mille järgi, mis asi see on, et see jalgrada kameele on. Mingid sõlmed siin hästi palju. Türiselu pank. Kes see kameele on? Rajaloend kaks tükki. Afternoon ride. Harku 1. Asukoht kaardil. Kadaka puiaste. Vaada, mis kaitseväe harjutusala asemänniku. Nojah, ühesõnaga siis selline värk on. Ja mis siis veel oli, kus on tuli issues. Okei, siit ma vaatsin need asjad ära. Ja mis siis see veel on? Et see on mingi sild. Ja siin on Keila joa alevik, Meremõise küla. See on ka päris huvitav, et Keila jõgi jaotab kaheks siis selle piirkonna, et põhja pool on Keila joa alevik ja lõuna pool on Meremõise küla. Sildid, bridge, highway, layer, saks keel, highway path. Juhan Juku rohkem kui 2 aasta eest. Euroopa matkarada E9. Mis see on? See on nüüd siis selline koht. Tuleb siit Keila joast läbi. Selline matkarada. Ja see lõpeb siin Klooga ranna raudtejaamas. Päris huvitav. Okei. Okay. No siit võib huvitavat asja leida siin OpenStreetMap siis. Jep. Aga mul oli mingisugune teine asi ju veel. Siit rohkem ei tulnud. Et seal jah, me saame niimoodi vaadata erinevaid asju. Siin oli veel mingisugune, see oligi see. Okei, okay. Ja see pandi kinni. Ja neil ei meeldinud see, kuidas ma teise issuesse kirjutasin. See teine issue on lahti veel. Tegemist on 2 tükki. Näin. Üks oli see, et ma ei saanud salvestada, kui neid nimelisi punkte oli hästi palju. Ja see on ka natukene seotud sellega, sellepärast, et kui ma sisestan ainult koordinaadid, siis miks mul on vaja Nextcloudi kaardi peal saada lähimalt nimelist kohta. Kui ma näiteks kaevan kuskile kõrbesse augu ja saadan kellelegi koordinaadid, et siin asub aare, ega siis mingisugune lähim nimeline koht teda ei aita, mis on kusagil, ma ei tea, 700 meetri kaugusel, vaid ikka otse ta tahaks sinna jõuda. No ja siis ma kirjutasin niimoodi. Päris julmalt panin vastusele austerlasele, et kuna ta kirjutab, ma arvan, et see on, nad on siin mitte crucial, vaid ilmselt crucial information. Ma ei saanud aru, mida ta sellega mõelda tahab. Ma ei saanud, kuna ta on vaatanud tähed ära, siis ma arvasin, et kas see oli mingisugune, et see kurti ajal on kindlasti vale, curtail. Ma mõtlesin, et äkki on curtail. Aga ma ei võinud selle peale, see on crucial hoopis. Näen, kui palju võimalusi on 2 tähe ära vahetamisest sellisest sõnast, mille see on 7 tähte. Et curtail sellist sõna ei ole,
curtail on ja crucial on. Nii. I guess the crucial information is that the search for leads to Margaret. Okei, ma arvan, ma peaksin siia kirjutama ühe apologize. Ma keegi ongi pannud, et me reacted with thumbs down emoji. Nii. Aga ma panengi siia. Keegi takrub ka veel. Contributor. Kas ma seda muuta saan? Are you a developer or just somebody that guesses? Siis tegelikult ütlen, ma arvan, et põhiline informatsioon on, et sisend on selline ja väljend on selline. Noh, see ongi, et arvas selle kohta, et mida ma siia kirjutasin selleks probleemiks. Nii, aga mina sõitsin talle kohe sisse, sest mulle tundus tema kirjutis sellisena, et tema arvab mitte minu kommentaari, vaid selle tarkvara kohta. Ja seletasin seda. Nii, siia peaks siis panema. Ma panen veel ühe siia. Ma panen selle uuena, et nad loeksid seda. As I'm kind of calm down, meanwhile I gave it I gave myself a try to read your response. You made a grammatical mistake with the word courtial that doesn't exist. So I understood that you meant curtail. And that your guess was on the software. However, now I understand that you meant crucial. And therefore your guess was on my report, not the software. I also see that somebody at a nominative specialist closed the issue. Searching using coordinates is useless as markers will be put with a lot
Oota, mis asi see on? Ma ei saa aru. Mentioned this issue. See closed käib ühe teise kohta. Okei. Meanwhile, Naomi, nothing specialist, MTA, mile. Explained what Naomi Nothing is for. It's for getting names as the name of the software is. So it's still an issue. In next cloud maps. So this issue is directly related to next cloud maps. New comment. Hettenbier. Ja oleks saksa keeles teinud, siis oleks ta paremini aru saanud. Okei, päris hea, et ma selle üle vaatasin praegu. Et tõsiselt, see on nüüd raporteeritud ja loodetavasti tegelevad, sest it might be that I'm the guy who uses his free time to fix you problem. Okei. Cool. No jah, siis, aga räägiks nüüd natukene siis ajasrändamisest ka või võtaks täna sellise teema üles ikka aasta 1978 versus 2020 ja võrdleks sellist asja nagu samasugune seiklus, see mida ma täna või eile siis läbi tegin, tulemusi ju veel ei ole. Tulemusi ei saagi olla, sellepärast, et need tulevad alles peale pühapäevas. Pühapäevani saavad inimesed seigelda. Ja et kuidas selliseid asju korraldati ja kas üldse aastal 1978? Mina ei tea, kas korraldati. Ma tean, et orienteerumisi tehti, et kui nüüd panakse sõrme külge siipulk, siis toona joosti ilma pulgata, oli ju lihtsam. Oli kaart, aga siis oli vist lisaks sellele suurele kaardile oli veel mingisugune väike kaart, kuhu siis sai auke teha kompostriga. Igas punktis olid vist eri kujuga need kompostri augud. Ja sinna siis kompostredeti sisse. Ja see märge, et keegi on selle punkti läbinud. Muidugi ajavõttu teha ei saanud, sest et ega sinna mingit ajatemplit peale ei läinud, aga lihtsalt, et inimene on õiges järjekorras õiged punktid läbinud. Ja need siis tuli muidugi käsitsi kontrollida selle peale, ma kujutan ette, kulus väga palju aega.
tänapäeval tehakse see asi arvutiga ära, nii põhimõtteliselt ma jooksen ära ja vahetult pärast oma jooksu ma juba näen, mitmes ma olen. Ja ma näen kõiki vahesid ka ja saan võrrelda teistega. Aga siin seiklusorienteerumises neid tulemusi näeb alles pärast ja siin on natuke teistmoodi. Kui me täna kasutame selleks nutitelefoni, võibolla tahvel arvutit, võibolla sülle arvutit, et märkida need punktid ja pärast läbi jooksmiseks samuti nutitelefoni, et märkida, et ma olen need punktid läbinud. Vahel on vaja pilt teha, siis selle jaoks on ka nutitelefon, siis noh, pildistamisest me juba rääkisime. Mina rääksin, jah. Et tõepoolest pilti teha, noh, kahe nädala pärast siis teised näevad ka pilti, eks ole, kuidas nad veel näevad, kuhu üles panna. Täna me paneme interneti kuskile üles veebilehele, sotsiaalvõrgustiku kuskile. Aga toona ju sellised asju ei olnud. No kuhu siis, mingisugune teadete tahvel kusagil maja seinal võis olla see koht, kuhu siis inimesed oma pildid kokku tõid ja kuhu inimesed said nagu muuseumisse vaatama minna. Või siis olid ajalehed, aga noh, kes siis ajalehtedes nii palju selliseid asju avaldas. Seal olid ikka lühemad ülevaated ja noh, ega palju värvilist trükki ei kasutatud, see oli kulukas lõbu. Et kuidas sellest seiklust võidi korraldada aastal 1978, et kui ütleme, me rändaksime sellesse aega ja tahaks midagi samasugust teha, et kuidas seda siis teha? Mõgi Joonas polnud kaugeltki siis veel siia maailma tulnud ja mina olin tulemas. Noh, kuidas ta praegu teeb? Et käib läbi kohad, võibolla enne veel googeldab, otsib internetist, noh, ja küll siis raamatukogust on ja ajalehtedest huvitavaid kohti. Ja märgib ära täpsed koordinaadid, aga neid täpsed GPS-koordinaate ju toona ei saanud. Ma ei tea, mis ajast alates laiasse tarbesse üldse need GPS-id läksid. Vaatame natuke ajalugu. GPS history. No, siin näidatakse NASA-GOV, mis nad siin räägivad. Et vähemalt 3 satelliiti on vaja, et asukoht fikseerida ära. Ja siin me näeme, miks on 3 vaja, sest et kui me kasutame ainult ühte, siis see objekt võib olla kus iganes sellel ringjoonel. Kui me kasutame 2, siis ta võib olla kas siin punktis või siin punktis. Ja kui me kasutame 3, siis on selge, et see asub siin punktis. Et 1960. aastatel juba kasutati, aga siis oli ainult 6 satelliiti. Siit pooluste juurel ja allveelaevad kasutasid seda. Ja 70. alguses mis nad siin räägivad, 20, näe, siin ongi, et 1978, et esimene navigatsioonisüsteem Navstar oli aastast 1978, 24 satelliiti, aga see hakkas korralikult täielikult tööle alles 15 aastat hiljem. Ja siin ei räägite üldse nendest Vene süsteemidest, sest Venemal oli ju oma GPS-süsteem. Kui seda nimetati vist teistmoodi. Vaatame, siin olid mingisugused teised asjad ka. Global Positioning System. Mingi nagu GLOSS või mis, mingi GLOSS lõpuga oli. Näe, Artist Conception. Ja kui see on mingisugune kunstniku teos, siis miks me peaksime arvama, et mõni muu kosmose pilt on päris?
Soviet Union launched the first artificial satellite 1957. Üks kord tunnis oli võimalik 1960. aastal saada asukoht. Ja 70-ndatel oli maapealne Omega süsteem. Raadiosignaalidega opereeriti. Et mis kõike saame siit teada. Ja siin on timeline. Esimene eksperimentaalne bloki GPS satelliit launchiti 1978. Umbes siis see asi pihta hakkaski. Sellised asjad. Civilian. Ja. Vektorarvutus. Selle võib läbi lugeda, kui on vaja rääkida rohkem sellest süsteemist. Nagu on asja oli see. Aga GLONASS on päris uus asi. Nüüd vist ei räägigi selle ajaloost. 1982. Nii et noh, nii palju me teame ikka, et aastal 1978, jah, ma nüüd ei näidanud jälle, mida ma siit vaatan, siin GLONASS, seda ma näitasin ja noh, jeerum küll, siin on, ma unustasin selle välja lülitada, näe, seda pilti ma seletsin enne, siin, vaat see, ei, nüüd läks ära, noh, tuu tagasi, vaat see, et kui on see R1 satelliit ainult, siis ükskõik kus selle joone peal võib olla selle rohelise junni asukoht. Me ei tea, kus ta täpselt on. Kui me kasutame R1 ja R2 neid kahte, siis ta võib olla kas siin või siin. Sest need on need kohad, mis siis, kus need overlapivad nagu. Ja kui me kolme kasutame, siis me saame täpselt teada, sest siis see on see punkt siin. Täpselt, et muidu ta võib olla ühes või teises kohas ja kui me kolme kasutame, siis on kindelt, et ühes on. Aga kolme mõõtmises maailmas on veel neljandat vaja, sest siis need ei ole mitte ringjooned, vaid kerad. No, et kõrgust arvutada ka selle järgi. Muidu nii mõnegi seada arvutab kõrgustõhu rõhu järgi. Aga see pruugib olla ebatäpne. Et jah, selline süsteem siis. Ja küll, sel ajal ei kasutatud seda. Kasutati kompassi. Et kui tänapäeval me saame märkida täpselt ära, väga suure täpsusega saame ära märkida, kus mingisugune punkt asub, ühe meetri täpsusega näiteks, ja märkida selle järgi pärast kaardile, siis
noh, see kaart pidi meil eelnevalt ikkagi olemas olema ja märgiti otse 78. aastal kaardile. Et siin ei saanud nagu teistmoodi väga. Sest ega seal ei kasutanud ka mingid maapealsed navigatsioonisüsteeme. Lihtsalt vaatluse teel tehti kindlaks, et kus me nüüd oleme. Ja märgiti kaardile siis see asukoht ära. Ja nüüd, et seda reprodutseerida, noh, tänapäeval on lihtne, igaüks trükib endale ise kaardi välja või siis trükigi välja, vaatab nutitelefonist, siis toona aega see trükkimine lihtne ei olnud. Tänapäeval on mul kodus printer, aga sel ajal ei olnud printerit ju inimestel kodus, trükkimasinad olid kallid ja suured kohmakad ja trükkiplaate kasutati selleks. Ja kui ega siis ühe kaupa ei hakatud välja trükkima orienteerumiskaarte, vaid neid trükiti ikka suurtes kogustes ja siis vajadusel käsitsi tehti sinna täiendusi juurde ja siis võibolla tehti koopiaid nendest omakorda, need olid odavamad teha. Mässamist oli kui palju. Ja siis, kuidas inimesed said seiklema minna? Noh, täna päeval võtan nutitelefoni, lühitan kispo sisse ja liitun. Aga toona, noh, kuidas üldse kontrollida saab, siin kispo kontrollib, aga siis oleks pidanud igas punkti. No ei tea ka. Ütleme, inimene saab selle kaardi kuskilt keskusest kätte. Aga kuidas ta siis saab küsimused? Siis küsimused peavad ikkagi kusagil koha peal kivi all peidus olema. Ja siis ta saab korraga kõik küsimused teada ja siis hakkab läbi käima. Ja kui ta on kõik läbi käinud, siis läheb viib keskusesse oma tulemused ära. Ja siis käsitsi kontrollitakse. Et ikka palju mässamist. Ja noh, rääkimata sellest, et nutitelefoniga sa saad veidikenegi suurendada, et tuulelipu aasta arvu näha, siis toona pidi füüsilist binokleid kaasas kandma selleks. Ja noh, eks keha ümber sa ikka neid paelu värke panna, et sinna midagi kinnitada, aga noh, mida kinnitada, kui nutitelefoni pole kaasa vaja võtta. Kui ma jooksen kaameraga, toona need kaamerad olid kohmakad ja suured käsikaamerad, mida tuli vändata ringi. Eestega elektrilisi kaameraid ju siviilkasutusse või noh, selles mõttes, et kodukasutusse ei antud ja need olid väga kulukad ja kallid ja sellisega jookse ringi küll. Need kaamerad olid ikka, tuli õlale tõsta. Sellist väikest nagu GoPro Hero 8 ei ole. Selle ajal ei olnud. Et ei saanud salvestada, ei saanud ka teekonda salvestada. Tuli meelde jätta, kus ma läbi läksin ja nii nagu päevakutelgi, tänapäevalgi veel mõnes kohas märkimine käib. Et saab joonistada ise oma teekonda mälu järgi, mis ei pruugi muidugi väga täpne olla. Võt niimoodi. Ma ei viitsigi siin rohkem enam meliseda. Loen selle sissekande tehtuks.